Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa alihi washabihi wa zawjihi wa dzurriyyatihi wa ahli baiti syifil al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. ثم خصوصا إلى جميع إخوانهم من المرسلين والأولياء والشهداء والصالحين وصحبة الرسل الشيخ عبد القادر الجيلاني والشيخ الرئيس البني والشيخ أشهد لبشر الكبرى والجميع وتسمى خصوصا إلى جميع المؤسسين حضرة العلماء وبالخصوص إلى مولانا الشيخ حضرة الشيخ الأشعري ومحقق محمد اسم الحاضق وجميع الأولياء والشهداء والصالحين وخصوصا إلى مولانا الشيخ الأمة وصلي وفريه بما نفعنا بهم يوم الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. ثم خصوصا إلى روح وجسد من حضر في هذا المجلس. اللهم ارزقنا علما نافعا وفهما صحيحا واجعلنا من عبادك الصالحين. لنا الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. الحمد لله رب العالمين الذي جعل الإسلام دين الرحمة وأفهمنا في فهم النبيين. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله لا نبي بعده. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. اللهم اجعلنا أمة وسطا الذين ساروا على نهج الأنبياء والمرسلين والشهداء والصالحين وأمسنا على طريقاتهم. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من lisani yafqahul qawli. Amma ba'd. Yang kula hormati para yai, para bunyai, para jamaah, para santri Pondok Pesantren Modern Hidayatullah dan juga para pendengar dimanapun berada. Alhamdulillah niki sampun ke 7-8 nggih. Niki 8 puasa ke-8 mboten krasa. Muga Allah Subhanahu wa taala kita sedaya niki dingreksa dijaga saking berbagai balak terutama penyakit, dan kita niki mugi-mugi ditetesaken tiyang ingkang saleh salehah fitini wa dunya wal akhirah. Amin Allahumma amin. Moga kita lanjutaken pangaosan kita kalau wingi niki sampai babakan niki nggih. Babakan hadis qauli sallallahu alaihi wasallam wa kullu muhdatsatin bid'atun wa qad bayyana al ulama rahimahullah. Niki sampai mriku nggih. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-musannif hazal kitab. Kiai musannif Mbah Asy'ari dawuh niki kelawan meminjam makolahipun para ulama, meminjam pendapatipun Syekh Zaruk di dalam kitab Audatil Murid. Napa to dawuhipun Syekh Zaruk niku? Cara saya bahas Al-Asy'ari. Dawuhipun nggih punika niki wa kullu muhdatsatin lan saben-saben perkara sing anyar iku bid'atun bid'ah. Waqat bayana lan teman-teman mertelaaken sapa al ulama'u para ulama rahimallah, muga Allah merahmati pada para ulama. Anal makna ing sak temene makna fil hadisaini al mazkuraini fil hadisaini ing dalem dua hadis ingkang kasebut niku wau
fil hadis ini ing dalam dua hadis al-muzkara ini kang kasebut niku wau. Maksudnya napa niku? Man ahdatsa fi amrina hadza ma laisa minhu fa waradun. Kalian hadis masalah napa? Wa kullu muhdatsin bid'ah. Rajiun iku bali li taghyiril hukmi marang rubai suatu hukum. Li taghyiril hukmi marang rubai suatu hukum bi i'tiqadima kelawan yakini perkara atau akitaken perkara. Mengakitkan niku berarti napa niku mengakitkan. Terus niku teman-teman kaya menegaskan, kaya meyakini gitu. Laisa bi kurbatin kurbatan. Laisa bi kurbatin kurbatan. Laisa kang ora ono. Maksudnya ora ono apa? Niku hukum nggih. Bi kurbatin iku kelawan peparek. Bi kurbatin iku kelawan peparek kurbatan. Napa to sing ditandaskan, sing diakitkan niku wau? Kurbatan ing peparek la mutlaqil ihdasi. Ora mutlakaken gawe perkara sing anyar niku wau. La mutlaqil ihdasi. Ora mutlakaken gawe anyar-anyar perkara. Maksudnya la mutlaqil niku memutlakan, ora memutlakan. Nonton. Itu katanawalathu asy-syari'atu bi usuliha fayakunu raji'an ilaiha aw bi furu'iha fayakunu maqisan 'alaiha. Itu katanawalathu krana kadang-kadang niki kot ketemu kali napa? Kali fi'lul mudhari' nggih. Fi'il mudhari' niku artinipun napa? Kadang-kadang. Mboten teman-teman artinipun. Teman-teman niku berarti ketemu kali fi'il madhi niku berarti teman-teman. Itu qatanawalatu. Krana kadang-kadang merkoleh atau mencakup, tanawalan itu mencakup, merkoleh atau mencakup. Apa sing dicakup? Merkoleh hu ing mengkono-mengkono ihdas perkara sing digawe anyar-anyari perkara niku wau. Itu qatanawalatu. Krana kadang-kadang merkoleh atau mencakup hu ing mengkono-mengkono ihdas atau perkara-perkara sing anyar. Apa sing dicakup apa asyariatu syariat. Bi usuliha kelawan pira-pira pokok-pokoke syariat. Bi usuliha kelawan pira-pira pokoke syariat. Fayakunu mongko ana ing mengkono-mengkono ihdas. Nggih. Fayakunu mongko ana ing mengkono-mengkono ihdas raji'an iku balik ilaiha marang syariah au bi furu'iha utawa mencakup pira-pira cabange ihdas. Au bi furu'iha
utawa mencangkup pira-pira cabange syariah. Ha niku kembali ke syariah nggih. Fayakunu mongko ana apa ihdas maqisan alaiha. Maqisan iku den kiyasaken, dianalogikan alaiha ing atase ihdas. Iku maqisan den analogikan atau den kiyasaken alaiha ing atase ihdas. Nah niki maksudnya napa to teng mriki niki? Maksudipun yang pertama adalah ada hadis. Lek diarani bid'ah niku berarti napa? Ihdasu amrin fiddin yushbihu ayyakuna minhu wa laysa minhu sawaun kana bisurati au bil haqiqati. Nah, maksudnya napa niku lek sing bid'ah niku berarti napa? Gawe-gawe perkara sing anyar. Yang seolah-olah itu pada dasarnya itu bukanlah urusan agama tetapi dicangkupkan dalam urusan agama. Baik itu dalam bentuknya maupun dalam hakikatnya. Nah niku, kados kala wingi niku contohnya napa? Contohnya misalkan kados kita niku sering lek ini salat. Salat niku sing penting niku napa to? Sing penting lek salat niku kan secara lughatan niku kan doa. Berarti doa berarti ya salat ya mboten usah salat dalam bentuk kados takbir kemudian diakhiri dengan salam. Cekak mawon niku kalian doa. Kan mboten saged ngoten niku wae. Karena dalam bentuknya niku bukanlah sholat dan hakikatnya itu juga bukan sholat. Niku yang pertama. Yang kedua niki kados niki damel sarung, damel peci niku kan senes perkara agama to. Tapi niku budaya yang dijadikan sebagai sarana untuk memperkuat etika religius, etika apa kesalehan kita. Panjenengan nek saumpami niku mboten damel kopiah napa sarung nggih, salate niku nggih tetep sah asalkan niku memenuhi napa standar-standar syarat rukun memenuhi dan kemudian klambi yang dipakai tempat yang dijadikan sebagai tempat salat niku suci nggih sampun sah niku salatipun. Sementara lek ini kopiah, sarung nggih. Nah niku kan sebetulnya kan namung perangkat mawon. Niku etika mawon. Min babil fuduliyat termasuk bab keutamaan mawon, etika mawon, mboten termasuk kewajiban. Nah, lha mriki niki wau man ahdatsa fi amrina hadza ma laysa minhu fa huwa raddun. Kados ada orang seolah-olah itu membuat perkara-perkara lek masa kini niku kan kados bid'ah. Kados kita niku lek bangun masjid niki. Bangun masjid niku kan termasuk jaman Kanjeng Nabi napa wonten? Bangun masjid sing apik magrung-magrung misalipun. Niku termasuk bid'ah. Pada zaman Nabi niku mboten wonten. Ya, ini kan baru muncul kan belakangan para masa khalifah, para masa wangsa Umayyah dan Abbasiyah hingga saat ini itu. Nah, tapi ini kan bid'ah masuk dalam kategori bid'ah hasanah, mboten bid'ah sayyi'ah. Nah niku, pramila niki terkait kalian niki wau. Niki lek para ulama kita, misalipun sinten niku, misalipun Imam Syafi'i. Imam Syafi'i niku nggih mendefinisikan bid'ah. Bid'ah niku ada bid'atan, ada dua bid'ah. Niku dawuhipun Imam Syafi'i nggih. Yang pertama adalah ada yang namanya pun bid'ah hasanah. Yang kedua adalah bid'ah mahmudah atau bid'ah hasanah. Ini yang pertama. Dawuhipun Imam Syafi'i. Niku wonten teng niki diriwayatkan teng kitab Al-Haliyatul Auliya karanganipun Abu Naim Al-Isfahani niku. Imam Syafi'i membagi bid'ah niku ada dua, bid'ah mahmudah lan bid'ah madmumah. Sing diarani kalian bid'ah mahmudah niku napa? Bid'ah ingkang sae. Bid'ah ingkang baik meskipun niku mboten wonten nggih
Mboten wonten, enggak pernah dilakukan oleh para sahabat Nabi ketika itu. Tetapi memiliki dasar-dasaripun, memiliki dasar-dasaranipun. Pokokipun dalilipun itu dicakup di dalam Al-Qur'an dan juga di dalam hadis. Nah, niku bid'ah mahmudah. Yang kedua adalah bid'ah madmumah atau sing bid'ah sing Allah. Napa ingkang Allah niku? Pokoke niku yukhalifus syariah au sunnah, berbeda, menyalahi syariah, ketentuan di dalam Al-Qur'an dan sunnah Nabi, maka niku mazmum. Maka niku bid'ah sing Allah. Lek sing boten bertentangan dengan syariah atau sunnah Nabi, maka niku bid'ah ingkang hasanah. Pramila niki Imam Baihaqi niku menegaskan pula niki. Pokoke niki Imam Baihaqi niki dengan mengutip pendapatipun Imam Syafi'i niki. Pokoke ana perkara sing tidak bertentangan kalian kitab, kalih Al-Qur'an nggih. Kalih sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam, kalih asare sahabat. Maksudnya asar niku adalah amale. Jadi perbuatan-perbuatan para sahabat sing bisa dijadikan sebagai sebuah landasan hukum atau kesalehan seseorang atau tidak bertentangan dengan ijma para ulama, maka itu dianggap sebagai bid'ah ingkang sae. Karena soalnya kan ngenten lho, niki wonten beberapa kritikan terkait masalah pembagian bid'ah. Enggak mungkin bid'ah hasanah itu ada. Yang namanya bid'ah itu pasti bid'ah karena menggawe perkara-perkara ning urusan agama. Dua kata, ada kata bid'ah dan ada kata hasanah. Loh, lek sing keyakinane orang-orang yang bukan aliran Ahlus Sunnah wal Jamaah ala thariqatil Asy'ariyah wal Maturidiyah, ya berarti jenenge bid'ah ki ya bid'ah. Berarti apa? Iku nggawe perkara ning agama, baik itu persoalan akidah maupun persoalan amalia, itu tertolak. Sing penting niku mboten wonten sandaranipun teng Kanjeng Nabi pada masa sahabat pada waktu itu nggih niku tertolak. Sehingga tidak mungkin ada namanya bid'ah hasanah. Pokoknya sing bid'ah itu pasti Allah. Nah niku lek pendapatipun tiang-tiang atau para orang-orang yang bukan ahlu sunnah wal jamaah, Asy'ariyah dan Maturidiyah. Kados Salafi Wahabi nggih ngoten niku wau. Boten menerima niku. Nah, dari pembagian inilah kemudian iki para jamaah yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala, Imam Izzuddin bin Abdissalam niku iki langkung terperinci di dalam membagi bid'ah. Karena di dalam kesepakatan para ulama-ulama ahlu sunnah wal jamaah, karena para ulama-ulama mutaqaddimin itu membagi bid'ah itu ada bid'ah hasanah atau mahmudah dan juga ada bid'ah sayyi'ah atau madmumah, maka Imam Izzuddin bin Abdissalam niki termasuk ulama generasi mutaakhirin ya. Karena ini hidup pada abad ke-7 Hijriah. Kurang lebih pun 7 Hijriah niku. Kita niku semasa dengan Ibnu Taimiyah. Di dalam kitabipun Qawaidul Ahkam fi Masalihil Anam, di kitab Qawaidul Ahkam niki termasuk kitab babakan masalah kitab sing kaidah-kaidah fikihiyah niku. Beliau niku membagi bid'ah niku ada 4. Ada 5 macam. Yang pertama adalah bid'ah wajibah, bid'ah sing sifatnya pun wajib harus dilakukan. Karena kalau di dalam kaidah usuliyah niku mal yatimul wajib illa bi fa wajibun, bahwa perkara
apabila itu tidak dilakukan itu akan menyebabkan kerusakan umat, maka itu harus dilakukan. Contoh niku napa kados bid'ah wajiban niku, bid'ah sing wajib. Kados misalipun lek zaman riyen niku kan mboten wonten pada masa Nabi sallallahu alaihi wasallam niku mboten wonten yang namanipun kodifikasi Al-Qur'an. Jadi pembukuan nggih. Pembukuan penulisan ulang Al-Qur'an ini kan tidak ada pada zaman Nabi. Ketika Kanjeng Nabi tasik sugeng niku mboten wonten. Baru ada pembukuan Al-Qur'an niku baru ada pada masa Khalifah Abu Bakar As-Siddiq. Ya, ada bermunculan ide-ide. Ini Al-Qur'an ini sebagai pedoman umat, sebagai kitab suci umat Islam ini harus dikodifikasi, harus dikumpulkan, harus jadikan satu, ditulislah biar tidak hilang. Karena apa? Karena seiring dengan wafatnya Kanjeng Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam dan juga para sahabat ini berpencar kemana-mana dan juga banyak juga para sahabat yang meninggal karena peperangan, maka untuk menyelamatkannya itu harus dibukukan, harus dikodifikasi Al-Qur'an itu. Lah niki kan termasuk bid'ah sing sifatipun wajib. Lek saumpami ngenten niki dilarang, lho Nabi ora merintahno sapa wong emang kadzaba alayya muta'ammidan falyatabawa maq'adahu minan nar. Kan dhewe Kanjeng Nabi, sapa wong iki sing berbicara atas namaku atau melakukan perbuatan atas namaku padahal aku itu tidak memerintahkan, maka siap-siaplah besok itu tempatnya itu di neraka sing paling dalam. Lek saumpami para sahabat tidak berdasarkan pada pemahaman kemaslahatan umat Islam dan juga agama ini, maka tidak akan melakukan itu. Tetapi para sahabat, terutama Abu Bakar, Sayyidina Umar, berani melakukan kodifikasi Al-Qur'an. Ini kan bid'ah itu. Tidak ada pada masa Nabi. Terus yang kedua adalah lek zaman riyen Quran itu kan mboten wonten harokatanipun. Harokatane mboten wonten. Bahkan penulisan antara huruf ain kalih ghain ha kha niku lek mboten tiyang ingkang hafal Quran niku mboten saged. Karena iku mboten wonten titikipun. Titik-titik diaktris gitu loh. Kados lek tak niku 2 kali, fa niku berarti titik 3 kali. Lah niku pada zaman Nabi mboten wonten. Yang mengadakan itu sinten? Yang mengadakan itu justru setelah generasi Khulafa Ar-Rasyidin. Kita mengenal yang ini pun Abu Aswad Ad-Du'ali, seorang ahli nahwu, seorang pakar gramatika Arab. Nah ini termasuk murid intelektualipun Imam Ali, sekaligus murid rohaniat Imam Ali. Beliaulah yang kemudian ngopeni lek misalkan lek napa niku ada huruf nahwu niku lho, lek ketemu huruf min itu harus majrur gitu dan lain sebagainya, itu banyak. Itu termasuk Abu Aswad Ad-Du'ali itu yang menginisiasi harokat. Lek ne fathah niku dipoco fathah, berarti napa fathah di atas, kasroh niku di bawah, dhammah nggih bentuknya seperti itu. Itu adalah hasil kreatoripun Abu Aswad Ad-Du'ali. Kan bid'ah niku. Kan mboten wonten pada zaman Nabi sallallahu alaihi wasallam. Lek saumpami mboten wonten Abu Aswad Ad-Du'ali niki wau, pramila kita niki napa saged maos. Nggih angel. Yang bisa membaca Al-Qur'an itu berarti hanya orang-orang yang hafal Al-Qur'an. Nah ini kan bid'ah niki, perkara anyar di dalam agama. Kenapa di dalam agama? Karena ini menyangkut masalah Al-Qur'an, berarti kan agama. Nah, berarti ini kan bid'ah ingkang hasanah. Justru bid'ah hasanah tapi bid'ah ingkang sifatipun wajib. Kalau itu tidak dilakukan, maka itu justru malah akan merusak tatanan, merusak umat. Yang kedua adalah bid'ah muharramah. Bid'ah sing diharamaken. Sing babakan bid'ah sing diharamaken iki para ulama kita, terutama Imam Aizuddin bin Abdissalam niku lebih kepada babakan akidah. Kados nopo misalipun
Kados babakan munculnya akidah-akidah Mu'tazilah, akidah-akidah Mujassimah, akidah-akidah Qadariyah. Sing lintu-lintunipun lah, sing akidah sing boten berpaham Ahlus Sunnah wal Jamaah itu. Maka niku bid'ah sifatipun niku ingkang haram. Pramila kita niku mboten pareng, kita itu mengikuti aliran Mujassimah. Mujassimah niku apa? Nggih aliran sing menjisimkan pangeran, zat pangeran. Sak menika niki nggih aliran termasuk aliran Salafi Wahabisme niku. Karena secara teologi, secara akidah mereka niku napa? Mentasbihkan, menjisimkan, memanusiakan zat Tuhan. Mosok pangeran duwe tangannya kados menungso, ya kan nggih rada kurang ajar ngoten niku. Niku mboten pareng. Karena napa niku merendahkan niku zat pangeran. Nah niku pramila niki para ulama niku mboten pareng, termasuk niki bid'ah ingkang muharramah yang diharamkan. Yang ketiga babakanipun soal bid'ah niki bid'ah makruha. Bid'ah ingkang dimakruhaken. Bid'ah ingkang dimakruhaken. Kados napa to? Niki termasuk kita niku bangun masjid sebetulnya niku atau menghias Quran ya. Niku menghiasi Quran, kadang Quran niku kersane apik nek dipandang niku. Niku dihiasi pakai emas ngoten. Nah niku mboten pareng. Niku justru niku napa? Niku dimakruhkan. Kados misalipun bangun masjid niku sebetulnya hukumnya bangun masjid niku termasuk makruh niku. Niku bid'ah niku. Bid'ah hasanah tapi sing masuk dalam perkawis ingkang makruh. Lah napa dihias-hias? Khawatiripun napa? Kadung dihias tapi kemudian jamaah niku mboten wonten. Lupa membangun infrastruktur masjid tetapi SDM-nya, SDM para jamaah niki mboten diopeni. Masalah babakan ubudiyah, babakan ekonomi. Nah niki justru makruh teng mriku niki wau. Terus napa malih bid'ah ingkang nomor sekawan, bid'ah ingkang sifatipun niku mubah. Sifatipun mubah. Lek perkara mubah niku berarti kan niki mboten haram, boleh dilampahi. Lek mboten dilampahi nggih mboten napa? Lek dilampahi niku perkara mubah, lek dilampahi niku dengan diniati niat ingsun ibadah. Dengan perkara ingkang mubah niki wau mugi-mugi niku angsalaken pahala atau lebih celak, lebih parek kalih pangeran, maka niku sampun dinilai ibadah. Kados napa to misalipun? Kados niki teng kita niku bakda salat maktubah biasanya kita niku kan salaman niku, mushafah niku. Niku mboten niku termasuk perkara bid'ah ingkang mubah niku. Bid'ah hasanah ingkang mubah. Niku lek dilakukan nggih langkung sae. Kenapa demikian? Karena lek ba'da salaman niku kan ada yang namanya empati. Ada rasa menimbulkan rasa kasih sayang di antara sesama. Berarti kan semakin akrab. At-tarahum bainal insan, saling mengasihi antar manusia niku wonten. Karena dampaknya niku kan langkung sae. Maka niki mboten napa-napa. Pramila niki lek teng strategine para ulama kita, strategi ulama-ulama fikih nggih, perkara ingkang mubah yang awalnya niku dilakukan itu tidak dapat pahala, mboten asal paham pahala. Tapi kalau melakukan niku nggih mboten dosa gitu loh. Nah, strategine para ulama mereka itu beristihad. Kersane perkara mubah niki kita melakukan niki dapat pahala, pramila niku harus diniati. Diniati. Soalnya nopo nggih percuma misalkan kita niku salaman ibadah salat nggih misalipun. Iki kan enggak dapat apa-apa. Ya angsal mawon gitu loh. Tapi pengaruh niku hanya tarahum, hanya mendekatkan kita dengan para jamaah, tetapi mboten angsal pahala. Kesan dapat pahala napa? Lek ne ajenge niku salaman niku diniati niat ingsun ibadah krana Allah taala. Pun
niki sampun dados amal catatan. Napa dalilipun para ahli fikih niku? Niatul mukmin khairum min amalihi. Bahwa niate wong mukmin niku lebih sae ketimbang perbuatane niku wau. Atau innama a'malu binniyat. Segala sesuatu niku tergantung pada niatipun. Nah niki termasuk niki bid'ah ingkang mubah. Yang terakhir adalah bid'ah ingkang sifatipun niku mangdubah. Niku disunahkan. Kados niku misalipun niku membangun fasilitas umum. Kados membangun ngapik-ngapiki madrasah. Karena niku untuk thalabul ilmi. Kemudian bangun jembatan sing sekiranya niku memang digawe lalu lalang atau mobilitas warga. Nah niku sunah ingkang bid'ah ingkang sae sunah. Karena apa? Karena itu termasuk untuk mensejahterakan masyarakat. Nah niku mboten napa-napa. Dan perkara-perkara ingkang sae selama niku mboten bertentangan dengan syariat. Karena tujuan syariat itu pada dasarnya adalah untuk manusia dan kemanusiaan. Syariat Islam, turune Al-Qur'an, wonten hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam itu bukanlah untuk pangeran. Lah napa to pangeran ini mboten butuh ngoten niku wau. Dan itu juga bukan untuk Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Karena Kanjeng Nabi niku saderenge alam raya niku diciptakan, Kanjeng Nabi niku sampun ada Nur Muhammadin niku wau. Teng tiang-tiang surga niku wonten syahadat, kalimat syahadat. Berarti niku napa? Niku pun kekasih pangeran no. Berarti niku napa adanya Al-Qur'an dan adanya hadis niku memang untuk kita sedanten niku wau, untuk kemaslahatan kita. Nah, pramila lha niki sing perkara pembagian bid'ah 5 niki wau nggih. Niki kan saking Imam Izzuddin bin Abdissalam yang hidup pada abad ke-7 Hijriah. Dan ini kemudian pendapatnya niki diikuti oleh para ulama-ulama ahlu sunnah wal jamaah termasuk Imam Nawawi hingga ulama-ulama saat ini. Terus pembagian bid'ah 5 niki termasuk warga Nahdiyin ini juga memakai klasifikasi bid'ah ini tadi. Bid'ah yang diklasifikasikan oleh Syekh Izzuddin bin Abdissalam. Soalnya nopo lek mboten ngonten nggih bahaya. Karena apa yang dilakukan dikatakan oleh Syekh Izzuddin bin Abdissalam niki wau, nah niku pada dasarnya niku kesebat wonten dasar-dasaripun. Dasar-dasarinipun. Karena inti dari napa bid'ah niku adalah litakhyiril hukmi. Merubah sebuah hukum, tatanan hukum. Niku inti bid'ah nih. Selama itu tidak merubah tatanan hukum, hanya sekedar misalipun membagi bid'ah wajib, hasanah, kemudian makruhat, mubahat, mangdubah, itu enggak masalah. Kan tidak merubah niku. Kan tidak merubah hukum dalam pengertian niki yang diharamkan tidak. Contohnya nopo? Semua niku berpangkal kepada di dalam Al-Qur'an niku inna nahnu nazzalna dzikra wa inna lahu lahafidun. Bahwa kami telah menurunkan dzikra itu Al-Qur'an dan kami akan menjaganya. Maksudnya kata-kata menjaga lahafidun ini kan termasuk nggih, termasuk kados mengumpulkan Al-Qur'an niku wau. Kodifikasi Al-Qur'an pada zaman Abu Bakar, khulafa pada zaman Utsman, Sayyidina Utsman, sehingga berbentuk Qur'an ingkang saged kita waca sakniki niki wau. Termasuk dalam rangka lahafidun penjagaan Allah Subhanahu wa taala terhadap Al-Qur'an, terhadap syariah, niki nggih termasuk kita niku melampaui amalan-amalan sunnah. Termasuk teng yasinan tahlilan niku. Yasinan tahlilan niki kan para ulama niku rata-rata kenapa kok mengamalkan yasin? Karena niku memang yasin itu adalah qalbul Quran. Jantungnya Quran niku yasin. Berangkat dari fadilah surat itu tadi salah satu niku. Dados niku mboten bertentangan. Demikian pula ikan pokok-pokok agama niku. Kan pokok-pokok agama kan mboten menyalahi to.
Kados kita niku misalipun napa nggih, amalan-amalan kita niku. Kados selamatan desa niku. Niki lek teng tradisi pemikiran Wahabisme sampeyan niku kita niku gawe berkat kemudian gendorenan ning tengah dalan niku. Iku bid'ah niku, syirik niku. Karena tidak ada ajarannya pada zaman Nabi. Tetapi karena ada usulnya, ada pokok yang mencakupnya seperti apa? Karena di situ kan pembacaan kalimatut tahlil, pembacaan kalimat Fatihah, surat-surat Al-Qur'an. Kan berarti kan mboten napa-napa. Kan pokoknya di situ. Tidak bertentangan kecuali misalkan lek niku wau misalkan selamatan desa, selamatan dalan niku kita niku menyebut misalkan ya fulan, muga-muga panjenengan ridhoi, muga-muga nyuwun misalipun niki kados napa nggih menyembah-nyembah niku. Niku mboten pareng. Yang dibolehkan itu biasanya kita niku kirim Fatihah wa tawasulan dumateng para ingkang bau reksa niku wau. Niku mboten napa-napa. Karena apa intinya niku mboten bertentangan kalian Al-Qur'an maupun hadis. Justru niku ini kan piranti budaya. Bagaimana budaya itu dijadikan sebagai wasilah untuk memperkuat ajaran-ajaran Islam. Karena ngenten zaman riyen niku lek Islam nek mboten wonten budaya, mboten saged melampah. Teng Arab pun niku ketika dakwah Islam di Makkah, di Madinah niku menggunakan piranti budaya. Lek budaya-budaya sing ala niku kemudian ditoto, kemudian dikasih nilai-nilai Islam. Kathah niku. Atau budaya-budaya tradisi berpuisi nggih, bersyair niku kan awalnya kan sangat dilarang. Mboten pareng. Orang bertradisi berpuisi, menyanandungkan puisi mboten pareng. Karena di dalamnya itu ada nuansa politeisme, nuansa mboten mentauhidkan pangeran. Islam datang, ya wes berarti puisi ya jadikan sebagai sarana untuk berdakwah diganti dengan konten-kontennya sifatnya adalah tauhid. Kontennya dengan ajaran-ajaran Islam. Ini mboten napa-napa. Kados teng Nusantara nggih ngoten to. Budaya niku malah diperkuat dijadikan sebagai sarana. Islam itu mboten memberangus budaya. Mboten mematikan budaya mboten, tetapi adalah mereformasi, merubah budaya kemudian memperkuatnya dalam memperkuatnya dengan muatan-muatan yang lebih Islami. Mboten napa-napa. Sampeyan berdakwah dengan saat ini ku hukum terlepas dari kontroversinya nggih, hukum bermusik. Musik niki lek para ulama gitaran, dendangan, ya niku kan haram. Tetapi kalau memang itu saat ini kita tidak bisa berdakwah melalui itu, maka itu menjadi sebuah kewajiban bagi kita untuk menggunakan musik sebagai sarana berdakwah. Ngeten ngonten niki terkait masalah bid'ah, bijak insyaallah kita ulas malih lebih dalam lagi. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma rizqna ilman nafi'a wa faman sahiha waj'alna min ibadika sholihin waj'alna min ibadika sholihin waj'alna min ibadika sholihin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Subhanaka rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Afu minkum wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.